Ajmo, čhakoro. Ajmo, Kurto. Čhengoro horo. Ajde, Kurto. Ake 500 dinara. O Šabani andi Austrija. Orhani andi Švedska. Specijalno. E prijateljese. Isto se. E prijateljka čisto. E zedjače. Ajmo. Ute palica. Ajde, prijatelj, sa čelja. Opa! Jaša pe phralenđe, e Saitese, em Irfanese. Ajmo! Ej, ej! Jaša me bose. Jaša me dajake, jaša me phenjake, jaša Irfanese, e me dadese. O Irfani, pana 500 dinara. Samo Irfanese. Jaša me romnjake, jaša me sasake, jaša me sasrese. E me prijatelenge, nek oven saste sarine. Hvala lepo. Hvala puno. E čhijenge pana jekh hor upre. Ajmo. Hem akaleja završinaja. Akelenge jekh šukar gili. Ajmo jekh nevo hit. Idemo. Me mangava te ćerav jekh gili specijalno za Kosovo, pošto si amen familija di Kosovo kola čhile, so nane kakva bijava. Znači, specijalno e Nevruzese, e kako Faikose, e Faikose, hem sa amarenđe. Ajmo, e čhavale, idemo. Gili za Kosovo. Ake jekh šukar gili za omladinu sarinenge. Ili kako te Fikose, hem sa amarenđe kola čhile ani Kosovo. Ajmo, se davar banja, specijalno e ternenge. Jekh infuzija. Ajmo, Kurto. Infuzija mangena. Idemo. Pošto alo mi je specijalno Kosovo, andi Kosovo Halili. Mora se poštujna le. Ajde, brate! Samo za brata iz Kosova, Halila! Infuzija! Ajmo! Ajde, Kurto, majstore! Ajde, baba! Halil! Jaša! Jaša e familijake za Kosovo! Ajmo, Kosovo! Ej! Okej! Samo za Kosovo! Jaša Irfan! Ej! Ej! Jekh baro pozdrav samo e familijake za Kosovo! O Kadruši ćelela koro lengoro than. Jaša e phralenge. Ajmo! O Saidi. Phenela sa e familijaće za Kosovo. Jekh hiljadarka. Ej, ej! O Samiri. Phenela jaša e familijaće. Meke za Kosovo. O Irfani, phenela jaša pese. Jaša e kakose, e Fajkose, e Tepikose, e Nevruzese, e Halimese. Em sa e familija. O Irfani, ekstra phenela samo pe dadese Sabitese, e Sačipese. Em e kakose Sejdiase, kola nane akate. Arakhena o čera, jaša. Ej, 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 ej. Jaša Kosovo! Jaša Kosovo! O Samiri phenela jaša e kakose Sejdiase. E Sačipese. A so domaćinja, so arakhena o čera. Jaša. O Saiti, Kurto. O Saiti phenela samo pe dadese Sačipese. E Saitese. E Mersidiase. Jekh hiljadarka. O Sameti, evo familija, Romalen on tane najbale švale rašija, jaša, jaša. Akana o Sini, specijalno e nanaće, e kumrijaće, em e kakose Nejatese, akala 1000 dinarja neka ol sasto. Kurto! Orhani! Orhani phenela jaša! E Sačipese! E Gazase, Sejdiase! O! Em sa e familijaće za Kosovo. Idemo solo! Akana specijalno samo e Gazase. E Redžose em e Farijaće, jekh šužo gazeli Kurto. Sa e familijake. Ej! O Adnani, o Melalo, o mehaničar. Pozdravini pe kako i Sidija em e Sačipe. Jekh hiljadarka. Jaša, jaša. A posebno e Gazase em e Gazaricake. O Saiti. Samo e Gazase em e Gazaricake. O čhavo e dadese em e dijake. Kamera, kamulja, isimilja kava oro pošto specijalno za Kosovo, amare familijaće. Molinava tumen, specijalno. Sniminena, sniminena duj kamere. Studio Giovanni. Ajmo! Ho, ho! Giovanni. Orhani. Phenela jaša e familijaće ani Kosovo. E Fajkose, e Tefikose, e Nevruzese, e Halilese, em sa e familijake. Ajmo Kurto, jekh šužo gazeli e familijaće. E Gazase, em e Gazarisake. Ajmo! Ej, ej! Omeri, ekstra, pe dadese, pe dijake. Neka ol sasto. Neka ol saste familija ko Kosovo. Oven saste sarine. Šun, igranka završavin čhavalen, idemo ki sala, udri nastavina. Ko ačhilo te na ačhilo. Ej.